Psaume 39. Au directeur musical sur Jeduthun. Psaume de David. J'ai dit, je veillerai à ma conduite pour ne pas pécher avec ma langue. Je mettrai un bâillon sur ma bouche tant que le méchant sera en ma présence. J'étais muet et silencieux, je me taisais même à propos de ce qui est bien, mais ma douleur était intense. Mon cœur brûlait au-dedans de moi, tandis que je réfléchissais, le feu continuait de brûler. Puis ma langue a parlé. Ô Jéhovah, fais-moi connaître ma faim et le nombre de mes jours pour que je sache combien ma vie est courte. En effet, tu as fait mes jours peu nombreux, et la durée de ma vie est comme rien devant toi. Oui, tout homme, même s'il semble solidement établi, n'est qu'un souffle. Oui, tout homme circule comme une ombre. Il court ici et là en vain. Il entasse des richesses sans savoir qui en profitera. Que puis-je donc espérer, ô Jéhovah? Tu es mon seul espoir. Sauve-moi de toutes mes transgressions. Ne laisse pas le stupide faire de moi un objet de mépris. Je suis resté muet. Je ne pouvais pas ouvrir la bouche parce que cela venait de toi. Retire le fléau que tu m'infliges. Je suis épuisé parce que ta main me frappe. Tu corriges l'homme en le punissant pour sa faute. Comme la mythe, tu ronges les choses auxquelles il tient. Oui, tout homme n'est qu'un souffle. Entends ma prière, ô Jéhovah. Écoute mon appel à l'aide. Ne sois pas indifférent à mes larmes, car je ne suis qu'un résident étranger pour toi, un voyageur de passage comme tous mes ancêtres. Détourne de moi ton regard réprobateur pour que je reprenne courage avant de disparaître et de n'être plus rien. Psaume 40. Au directeur musical, Psaume de David. J'ai fermement espéré en Jéhovah. Il a incliné son oreille vers moi et a entendu mon appel au secours. Il m'a fait remonter d'une fosse rugissante, de la vase visqueuse, et il a placé mes pieds sur un rocher. Il a rendu sûrs mes pas. Puis il a mis un chant nouveau dans ma bouche, une louange à notre Dieu. Beaucoup regarderont avec vénération et placeront leur confiance en Jéhovah. Heureux l'homme qui a confiance en Jéhovah et qui ne se tourne pas vers les rebelles ou les hommes faux. Combien de choses tu as faites, ô Jéhovah mon Dieu, tes œuvres prodigieuses et tes pensées envers nous. Personne ne t'est comparable. Si j'essayais de les rapporter et d'en parler, elles seraient trop nombreuses pour être racontées. Tu n'as voulu ni sacrifice ni offrande, mais tu m'as ouvert les oreilles pour que j'écoute. Tu n'as demandé ni holocauste ni sacrifice pour le péché. Alors j'ai dit, vois, je suis venu, dans le rouleau il est écrit à mon sujet. Faire ta volonté, ô mon Dieu, est mon plaisir, et ta loi est tout au fond de moi. Je proclame la bonne nouvelle de la justice dans la grande assemblée. Vois, je ne retiens pas mes lèvres, ô Jéhovah, tu le sais bien. Je ne dissimule pas ta justice dans mon cœur. Je proclame ta fidélité et ton salut. Dans la grande assemblée, je ne cache pas ton amour fidèle et ta vérité. Ô Jéhovah, ne me refuse pas ta miséricorde. Que ton amour fidèle et ta vérité me préservent constamment. Les malheurs qui m'entourent sont trop nombreux pour être comptés. Mes fautes sont si nombreuses qu'elles m'écrasent, et je ne vois plus où je vais. Elles sont plus nombreuses que mes cheveux, et j'ai perdu courage. Je t'en prie, ô Jéhovah, sauve-moi. Ô Jéhovah, viens vite à mon secours. Que tous ceux qui cherchent à m'ôter la vie soient couverts de honte et déshonorés. Que ceux qui prennent plaisir à mon malheur reculent d'humiliation. Que ceux qui me disent « Ha ha, ha ha »
soient horrifiés à cause de leur propre honte. Mais que ceux qui te recherchent exultent et se réjouissent à ton sujet. Que ceux qui aiment tes actes sauveurs disent constamment que Jéhovah soit glorifié. Mais moi, je suis sans défense et pauvre, que Jéhovah m'accorde son attention. Tu es mon secours et mon libérateur. Ô mon Dieu, ne tarde pas. Psaume 41. Au directeur musical, psaume de David. Heureux celui qui s'intéresse aux petits. Jéhovah le sauvera au jour du malheur. Jéhovah le préservera et le gardera en vie. Il sera déclaré heureux sur la terre. Tu ne le livreras jamais à la volonté de ses ennemis. Jéhovah le soutiendra sur son lit de douleur. Pendant sa maladie, tu changeras complètement son lit. J'ai dit, ô Jéhovah, accorde-moi ta faveur, guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mais mes ennemis parlent méchamment contre moi. Quand mourra-t-il, et quand son nom périra-t-il? Lorsque l'un d'eux vient me voir, son cœur parle avec fausseté. Il recueille quelque chose de malfaisant à dire, puis il sort et le répand dans toutes les directions. Tous ceux qui me haïssent chuchotent entre eux. Ils projettent quelque chose de mauvais contre moi. Ils disent « Quelque chose de terrifiant l'a saisi. Maintenant qu'il est à terre, il ne se relèvera plus. » Même l'homme en paix avec moi, en qui j'avais confiance, qui mangeait mon pain, a levé son talon contre moi. Mais toi, ô Jéhovah, accorde-moi ta faveur et relève-moi, pour que je leur rende ce qu'ils méritent. À ceci je saurai que tu m'aimes, quand mon ennemi ne pourra plus pousser de cris de triomphe à mon sujet. Quant à moi, tu me soutiens en raison de mon intégrité. Tu me garderas en ta présence pour toujours. Que Jéhovah, le Dieu d'Israël, soit loué pour toute l'éternité. Amen et Amen. Deuxième livre. Psaume 42. Au directeur musical, Maskil des fils de Corée. Comme une biche qui soupire après des cours d'eau, ainsi je soupire après toi, ô Dieu. J'ai vraiment soif de Dieu, du Dieu vivant. Quand viendrai-je et me présenterai-je devant Dieu? Mes larmes sont ma nourriture jour et nuit. Toute la journée des moqueurs me disent « Où est ton Dieu ?» Je me souviens de ces choses et j'épanche mon âme. Car autrefois, je marchais avec la foule, je marchais solennellement devant elle vers la maison de Dieu, avec des cris de joie et de reconnaissance, ceux d'une foule célébrant une fête. Pourquoi suis-je désespéré? Pourquoi cette agitation en moi? J'attendrai Dieu, car je le louerai encore. Il est mon grand sauveur. Ô mon Dieu, je suis désespéré. C'est pourquoi je me souviens de toi, depuis le pays du Jourdain et les cimes de l'Hermon, depuis le mont Misar. Des eaux profondes appellent des eaux profondes au bruit de tes chutes d'eau. Toutes tes vagues déferlantes m'ont submergé. Pendant le jour, Jéhovah m'accordera son amour fidèle, et durant la nuit, son chant sera avec moi, une prière au Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu, mon rocher, pourquoi m'as-tu oublié? Pourquoi devrais-je circuler attristé à cause de mon ennemi qui m'opprime? Avec une hostilité meurtrière, mes ennemis se moquent de moi. Toute la journée, ils me narguent en disant « Où est ton Dieu ?» Pourquoi suis-je désespéré? Pourquoi cette agitation en moi? J'attendrai Dieu, car je le louerai encore. Il est mon grand sauveur et mon Dieu. Psaume 43. Juge-moi, ô Dieu, plaide ma cause contre une nation infidèle,
Sauve-moi de l'homme de tromperie et d'injustice, car tu es mon Dieu, ma forteresse. Pourquoi m'as-tu rejeté? Pourquoi dois-je circuler attristé à cause de mon ennemi qui m'opprime? Envoie ta lumière et ta vérité, que celle-ci me guide, qu'elle me conduise à ta montagne sainte et à ton tabernacle grandiose. Alors, je viendrai à l'autel de Dieu, vers Dieu ma joie suprême, et je te louerai avec la harpe, ô Dieu, mon Dieu. Pourquoi suis-je désespéré? Pourquoi cette agitation en moi? J'attendrai Dieu, car je le louerai encore. Il est mon grand sauveur et mon Dieu. Psaume 44. Au directeur musical, Maskil des fils de Corée. Ô Dieu, nous avons entendu de nos propres oreilles, nos ancêtres nous ont raconté les actes que tu as accomplis à leur époque, au jour d'autrefois. De ta main, tu as chassé des nations pour installer nos ancêtres à leur place. Tu as écrasé des nations et tu les as renvoyées. Ce n'est pas par leur épée qu'ils ont pris possession du pays, et ce n'est pas leur bras qui leur a apporté la victoire. C'est plutôt par ta main droite, par ton bras et par la lumière de ton visage, car ils avaient ta faveur. Tu es mon roi, ô Dieu, ordonne une victoire complète pour Jacob. Par ta puissance, nous repousserons nos adversaires. En ton nom, nous piétinerons ceux qui se dressent contre nous. Car je ne me fie pas à mon arc, et mon épée ne peut pas me sauver. C'est toi qui nous as sauvés de nos adversaires, toi qui as humilié ceux qui nous haïssent. À Dieu, nous voulons offrir des louanges tout au long du jour, et nous glorifierons ton nom pour toujours. Mais maintenant, tu nous as rejetés et humiliés, et tu n'accompagnes pas nos armées. Tu nous fais reculer devant nos adversaires. Ceux qui nous haïssent emportent tout ce qu'ils veulent. Tu nous livres pour que nous soyons dévorés comme des moutons. Tu nous as dispersés parmi les nations. Tu vends ton peuple pour presque rien. Tu ne tires aucun bénéfice de la vente. Tu nous couvres de honte devant nos voisins. Tu fais de nous un objet de moquerie et de raillerie pour ceux qui sont autour de nous. Tu fais de nous un objet de mépris parmi les nations, au sujet duquel les peuples secouent la tête. Tout au long du jour, je me sens humilié et je suis submergé par la honte à cause du bruit de leurs moqueries et de leurs insultes, à cause de notre ennemi qui se venge. Tout cela nous est arrivé. Pourtant, nous ne t'avons pas oublié et nous n'avons pas violé ton alliance. Notre cœur n'a pas dévié, nos pas ne se sont pas écartés de ton sentier. Mais tu nous as broyés là où vivent les chacals. Tu nous as couverts d'une ombre profonde. Si nous avons oublié le nom de notre Dieu, ou si nous avons tendu nos mains pour prier un Dieu étranger, Dieu ne s'en apercevra-t-il pas? Il connaît les secrets du cœur. Parce que nous te servons, on nous met à mort tout au long du jour, on nous regarde comme des moutons destinés à l'abattage. Éveille-toi, pourquoi continues-tu à dormir, ô Jéhovah? Réveille-toi, ne nous rejette pas pour toujours. Pourquoi détournes-tu ton attention de moi? Pourquoi oublies-tu notre détresse et notre oppression? Car nous avons été jetés dans la poussière, nos corps sont plaqués à terre. Lève-toi, tu es notre secours. Sauve-nous en raison de ton amour fidèle. Psaume 45. Au directeur musical, Maskil des fils de Corée, sur l'air des lys, chant d'amour. Mon cœur vibre en raison d'une chose belle. Je dis, mon chant parle d'un roi. Que ma langue soit le stylet d'un scribe habile. Tu es le plus beau des fils des hommes. Des paroles pleines de charme coulent de tes lèvres.
C'est pourquoi Dieu t'a béni pour toujours. Attache ton épée à ton côté, ô homme fort, dans ta dignité et ta splendeur. Et dans ta splendeur, va vers la victoire. Chevauche pour la cause de la vérité, de l'humilité et de la justice. Et ta main droite accomplira des choses redoutables. Tes flèches sont acérées et font tomber des peuples devant toi. Elles transpercent le cœur des ennemis du roi. Dieu est ton trône à tout jamais. Le sceptre de ton royaume est un sceptre de droiture. Tu as aimé la justice et tu as haï la méchanceté. C'est pourquoi Dieu, ton Dieu, t'a oint avec l'huile de joie plus que tes compagnons. Tous tes vêtements sont parfumés de myrrhe, de bois d'aloès et de casses. Depuis le magnifique palais d'ivoire, des instruments à cordes te réjouissent. Des filles de rois figurent parmi tes dames d'honneur. L'épouse royale s'est placée à ta droite, parée d'or d'Ophir. Écoute, ô fille, sois attentive et incline ton oreille. Oublie ton peuple et la maison de ton père, et le roi désirera ta beauté, car il est ton Seigneur. Incline-toi donc devant lui. La fille de Tyr viendra avec un cadeau. Les hommes les plus riches chercheront ta faveur. À l'intérieur du palais, la fille du roi est resplendissante. Ses habits sont ornés d'or. Elle sera amenée au roi en vêtements richement tissés. Les vierges qui la suivent, ses compagnes, seront introduites devant toi. Elles seront amenées avec joie et allégresse. Elles entreront dans le palais du roi. Tes fils prendront la place de tes ancêtres. Tu les établiras comme princes sur toute la terre. Je ferai connaître ton nom à toutes les générations à venir. C'est pourquoi les peuples te loueront à tout jamais. Psaume 46. Au directeur musical, chant des fils de Corée, suivant le style à la motte. Dieu est notre refuge et notre force, un secours facile à trouver en temps de détresse. C'est pourquoi nous ne craindrons pas, même si la terre change, même si les montagnes s'effondrent dans les profondeurs de la mer, même si ses eaux rugissent et écument, même si les montagnes tremblent à cause de son agitation. Il existe un fleuve dont les canaux réjouissent la ville de Dieu, le tabernacle grandiose et saint du Très-Haut. Dieu est dans la ville, elle ne peut pas être renversée. Dieu lui viendra en aide dès le lever de l'aurore. Les nations ont été agitées, les royaumes étaient renversés. Il a élevé la voix et la terre a fondu. Jéhovah des armées est avec nous, le Dieu de Jacob est notre refuge sûr. Venez et voyez les actes de Jéhovah, les choses stupéfiantes qu'il a faites sur la terre. Il met fin aux guerres sur toute la terre. Il brise l'arc et fracasse la lance. Il détruit les chars de guerre par le feu. Rendez-vous et sachez que je suis Dieu. Je serai glorifié parmi les nations. Je serai glorifié sur la terre. Jéhovah des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous un refuge sûr. Psaume 47. Au directeur musical, psaume des fils de Corée. Vous tous, peuple, battez des mains, poussez vers Dieu des cris de triomphe et de joie, car Jéhovah le Très-Haut est redoutable, il est le grand roi de toute la terre. Il soumet des peuples à notre pouvoir, il place des nations sous nos pieds. Il choisit pour nous un héritage, la fierté de Jacob son bien-aimé. Dieu est monté au milieu de cris de joie, Jéhovah est monté au son du cor. Chantez des louanges à Dieu, chantez des louanges. Chantez des louanges à notre roi, chantez des louanges.
Car Dieu est roi de toute la terre. Chantez des louanges et soyez perspicaces. Dieu est devenu roi sur les nations. Dieu est assis sur son saint trône. Les chefs des peuples se sont réunis avec le peuple du Dieu d'Abraham. Car les dirigeants de la terre appartiennent à Dieu. Il est couvert de gloire. Psaume 48. Chant, psaume des fils de Corée. Jéhovah est grand et infiniment digne de louange dans la ville de notre Dieu, dans sa montagne sainte. Beau dans sa hauteur, joie de toute la terre, tel est le mont Sion, dans les parties reculées du nord, la ville du grand roi. Dans ses tours fortifiées, Dieu a fait savoir qu'il est un refuge sûr. Car voyez, les rois se sont rassemblés, ils ont avancé ensemble. Quand ils ont vu la ville, ils ont été stupéfaits. Pris de panique et terrifiés, ils ont fui. Là, un tremblement les a saisis, des souffrances comme celles d'une femme qui accouche. Par un vent d'est, tu fais faire naufrage au navire de Tarsis. Ce dont nous avons entendu parler, maintenant nous le voyons nous-mêmes dans la ville de Jéhovah des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu l'établira solidement pour toujours. Nous méditons sur ton amour fidèle, ô Dieu, à l'intérieur de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange atteint les extrémités de la terre. Ta main droite est remplie de justice. Que le mont Sion se réjouisse, que les villes de Juda soient joyeuses en raison de tes jugements. Marchez autour de Sion, marchez tout autour d'elle, comptez ses tours, considérez attentivement ses remparts, examinez ses tours fortifiées, pour pouvoir en parler aux générations futures. Car ce Dieu est notre Dieu à tout jamais. Il nous guidera pour toujours. Psaume 49. Au directeur musical, psaume des fils de Corée. Entendez ceci, vous tous, peuples. Prêtez attention, vous tous, habitants du monde, tant le petit que le grand, le riche aussi bien que le pauvre. Ma bouche prononcera des paroles de sagesse, et la méditation de mon cœur sera pleine d'intelligence. Je prêterai attention à un proverbe, j'expliquerai mon énigme au son de la harpe. Pourquoi craindrais-je autant du malheur quand je suis cerné par la méchanceté de ceux qui tentent de me renverser? Ceux qui se fient à leur fortune et qui se vantent de leur grande richesse, aucun d'eux ne peut jamais racheter un frère, ni donner à Dieu une rançon pour lui. Le prix de rachat d'une vie humaine est si élevé qu'il sera toujours au-dessus de leurs moyens, afin qu'ils vivent pour toujours et ne voient pas la fosse. Chacun voit que même les sages meurent, le stupide et l'insensé périssent ensemble, et ils doivent laisser leur fortune à d'autres. Ce qu'ils désirent au fond d'eux, c'est que leur maison dure toujours, leur tente de génération en génération. Ils ont donné leur nom à leur propriété. Mais l'homme, même s'il est honoré, ne restera pas en vie. Il ne vaut pas mieux que les bêtes qui périssent. Telle est la fin des stupides et de ceux qui les suivent, qui prennent plaisir à leurs paroles creuses. Ils sont condamnés comme des brebis à la tombe. La mort les fera paître. Au matin, les humains droits les domineront. Toute trace d'eux s'effacera. Au lieu d'un palais, c'est la tombe qui sera leur maison. Mais Dieu me rachètera du pouvoir de la tombe, car il me saisira. N'aie pas peur parce qu'un homme devient riche, parce que la splendeur de sa maison augmente, car à sa mort, il ne pourra rien emporter. Sa splendeur ne descendra pas avec lui. Pendant sa vie, il se félicite lui-même, on te loue quand tu prospères. Mais finalement, il rejoint la génération de ses ancêtres. Ils ne reverront jamais la lumière. Même s'il est honoré, un homme qui ne comprend pas cela ne vaut pas mieux que les bêtes qui périssent. Psaume 50.
Psaume d'Asaph. Le Dieu des dieux Jéhovah parle. Il convoque la terre depuis le soleil levant jusqu'au soleil couchant. De Sion, la perfection de la beauté, Dieu rayonne. Notre Dieu viendra et ne pourra pas garder le silence. Il y a un feu dévorant devant lui, et une violente tempête fait rage autour de lui. Il convoque les cieux et la terre pour juger son peuple. Rassemblez auprès de moi mes fidèles, ceux qui concluent une alliance avec moi par un sacrifice. Les cieux proclament sa justice, car Dieu lui-même est juge. Écoute, ô mon peuple, je vais parler. Ô Israël, je vais témoigner contre toi. Je suis Dieu, ton Dieu. Ce n'est pas pour tes sacrifices que je te réprimande, ni pour tes holocaustes qui sont constamment devant moi. Je n'ai pas besoin de prendre un taureau de ta maison, ni des boucs de tes enclos, car tous les animaux sauvages de la forêt m'appartiennent, même les bêtes sur 1000 montagnes. Je connais tous les oiseaux des montagnes, les innombrables animaux des champs sont à moi. Si j'avais faim, je ne te le dirais pas, car le sol productif m'appartient, avec tout ce qui s'y trouve. Vais-je manger la viande des taureaux et boire le sang des boucs? Offre en sacrifice à Dieu ta reconnaissance, et acquitte-toi des vœux que tu as faits au Très-Haut. Appelle-moi en temps de détresse, je te secourrai et tu me glorifieras. Mais Dieu dira aux méchants, « De quel droit récites-tu mes prescriptions ou parles-tu de mon alliance? Car tu détestes la discipline, et sans cesse tu tournes le dos à mes paroles. Quand tu vois un voleur, tu l'approuves, et tu fréquentes les personnes adultères. Avec ta bouche, tu répands le mal, et tu attaches la tromperie à ta langue. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère, tu révèles les défauts du fils de ta propre mère. Quand tu faisais ces choses, je gardais le silence, alors tu t'es dit que j'étais comme toi. Mais à présent, je vais te réprimander et exposer ce que j'ai contre toi. Réfléchissez à ceci, s'il vous plaît, vous qui oubliez Dieu, sinon je vous déchirerai et il n'y aura personne pour vous secourir. Celui qui offre en sacrifice sa reconnaissance me glorifie, et à celui qui est déterminé à bien agir, je ferai voir le salut de Dieu.